Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya wa kana wa matukũ 16 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2025, nĩkwatĩa nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi na Mũtongoi TV nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe ma ala tũkũnenga. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa mũsumbĩ nĩwathana lelũ wa Tawa ĩtanginĩ Makueni nĩ ũthela mwakanĩ tũendete. Nurses Mombasa measya nĩmekũandamana ethĩwa ala mongelile masomo mayambatw'e ndeve. Ekali ma Kariobangi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmeũteta ũvungũlu wa mũuo, mekũlya mataa ma lelũ mekĩwe. Na Doctor Daniel Yumbya ekũlya mũtalatala wa kũĩvĩa kĩsomo kya ĩũlũ ũkunĩkĩlw'e na ũyaĩlw'a. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩe, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaathana kana silikalĩ nĩĩkũkatĩĩa kũminũkĩlw'a kwa lelũ wa Tawa ĩtanginĩ ũla wĩ kĩlio mbungenĩ kya Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni, ũla ũseũvw'a na kĩmanza kya silingi bilioni 2.4. Lelũ ũla wambĩĩiw'e kũseũvw'a mweinĩ wa katano mwakanĩ mũthelu yu wĩ kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa ĩana, mũlati ũla ũvanĩĩwe kũthela mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ tũendete. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩũendee na kũua ngewa ĩsu yavya nũkũtũnenga. Twĩthi kwa Angelina. Atetheesya ma matakĩtalĩ, nurses, kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmatwaĩsye maandamano maĩĩa kwambatw'a ndeve kwa amwe moo ala mongelete masomo o vamwe na mavata moo ala maumĩtw'e kwĩ silikalĩ na nĩ kenda mathĩnĩkĩwe. Ũu wĩũka ĩtina wa maovisa aa nthĩnĩ wa kaũnti imwe kwambĩĩsya mũkomo wa kwambĩlĩlya kyumwanĩ kĩĩ, vala maweta kana no mũvaka mathĩna moo mathĩnĩkĩwe ũndũ vaĩlĩte. Angela. Ngwatanĩo ĩĩ ya atetheesya ma matakĩtalĩ vonge wa Mombasa yu yĩenda mũvĩa wa ũiiti kũkalata na kũthĩnĩkĩa mavata moo nĩ kana mavikĩĩe kũsyoka wĩanĩ. The issues that we are talking about are not new, because they are issues that we have been following up all along from back 2021 rolling. But now where it has reached us, imetufikisha kwamba now we have reached the dead end and we come out. Maineenea nza wa sivitalĩ wa Coast General vala matwaĩsya maandamano aa, matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ vaa Mombasa, Eric Otieno, nĩmaweta kana notisi ĩla maumĩtye kwĩ mũvĩa wa ũiiti nĩyathelile na yu me mũkomonĩ nginya yĩla mavata moo makũvikĩĩa kũthĩnĩkĩwa. I want to make this clear. It's only the nurses who are on strike. The clinical officers are there. The doctors are there. So the people who are out are only nurses. So if they want to go to the hospital, the patients to go and to be seen, doctors are there and clinical officers are there. They can go and be seen by them. All right? The whole nurses Mombasa County are out as we speak. As time is going, people are trickling in, so we are expecting the number would be bigger. But the whole, there's no nurses working out except those who are in the administration, because it requires them to be there, and maybe some who are in the critical areas like the ICU, the NBU. Katĩ wa mavata aa nĩ vamwe na kũambatw'a ndeve kwĩ amwe moo na ala mongelile masomo, kũkwata contract sya kũtũa kana permanent and pensionable. Been talking, but still we have not been able to actualize. So these are some of the issues. Among them, we have redesignations. There are some of us who have gone back to school. They have gained more experience, more training, they have come back, but they have not been placed rightfully as per the guideline. Among them, some are also issues about the UHC nurses. Yeah, these are people that have been engaged by the ministry but are serving the county, and we are asking that they also need to be absorbed PNP, because what they are paid is not commensurate by what they are supposed to, the service they are giving. So those are some of the, among the issues that we have been raising out to the employers. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene nthĩ ma isio kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ na mũno isionĩ sya Kariobangi nĩmaendee kwĩsĩla ũnyamaonĩ mwingĩ mũno ĩtina wa syĩko sya ũng'ei kũendeea kwĩkinyĩa kĩsionĩ kĩĩ. Ene nthĩ aa measya nĩ kĩmako kĩnene kwona silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩtekwakany'a mataa ala me kĩsionĩ kĩĩ, ũndũ ũla ũtumĩte ũng'ei wa malĩ ya ene nthĩ ta sola ũendeea na kwĩkinyĩa. Kĩko kya oyu mĩtũkĩ nĩ ũng'ei wa sola mũlatinĩ ũmwe wa kĩw'ũ ũla wĩ kĩsionĩ kya kwa Kaveva. Dan. Kĩvindu kya ngũkũmi nĩkĩendee na kwĩvĩla na kũnyamasya ene nthĩ Kariobangi ĩtheo, ĩũlũ na katĩ, o ũndũ ũmwe na isio ingĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Ũũ nĩ ĩtina wa mataa ala meekĩiwe ĩvindanĩ ya silikalĩ mbĩtũku kwĩtha mavoie silikalĩ ya oyu Kĩmwandu Wavinya Ndeti kũema kwĩkonia ĩngĩ na kũmakany'a mataa asu isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vala syĩko sya ũng'ei siendee na kwongeleka. Kĩla kya kelĩ nĩ sitima wavoa, ũng'ei nĩwingĩvie mũno. O na saa 11 vaa ndwĩsĩla vo, nũndũ ũvĩtĩte waĩlĩte ũkwatwa, ũkavenwe 10 yĩla yaku waũmanthie. Wĩoo vaa ndwona vala ũkwĩsĩla, nĩ kĩvindu. Syĩko sya ũng'ei siendee na kwongeleka mũno. Ti vaa Kariobangi ve voka. O na wĩthyũũka mawĩthyũlũlũko ma Kariobangi, vaĩ taa. Nĩkyo kĩtumi ũng'ei ũendee na kwingĩva kĩla vandũ. Kwoou twĩkũlya Wavinya atate na vinya ũndũ vatonyeka, nũndũ ũng'ei nĩwingĩvie vyũ nũndũ wa mataa. Taa paa kĩvindu kĩla kĩvo nĩ kĩnene mũno, na kĩvindu nĩkyo kĩchocheete aũme asu kwĩthĩa me na ũkũmũ wa ũkua syĩndũ sya serikali na makananga syĩndũ sya serikali, nũndũ kĩvindu kĩ kingĩ nũvathũkany'a nũũ wĩsĩile vu na oya. Na o tondũ ũmwe witũ waneena, ta eka taa ii nĩ sya kene, vayĩthĩa voyĩtwe kĩndũ nũnasya ndovo ĩno matũla after 1 year. Mindo isu nũndũ taa ninakanaa na taa wavow'a 6 months ago. 6 months ago. Wĩsisya ũkethĩa already within that period nĩw'o syĩndũ sikuiwe. Ũndũ ũla ũngĩ, sola ii nitũngĩwe nĩsyĩsĩkĩe vala syĩ. Nũndũ o vala syĩ no mesĩ. Nũndũ nĩkayĩte ngakaya na vai mũndũ ũkwenda kwĩw'a kũkaya kwakwa, nĩ kana itũngĩwe wĩthĩe mashini nĩtonya ũkũna kĩw'ũ. Kĩko kya oyu kya ũng'ei na ene nthĩ kũng'eewa malĩ yoo nĩ vala mĩtambo ya sola mũlatinĩ ũmwe wa kĩw'ũ ũla ĩ Kariobangi kĩsionĩ kya kwa Kaveva yũthiwe na ene nthĩ kũtiwa me na kĩmako kĩnene. Ĩngĩ, ene nthĩ aa nĩmaseng'aa nĩkĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku yĩthĩĩtwe na kĩkono kya kũsũngĩa kĩĩo kyoo, vala yu methĩĩtwe kwa ĩvinda ya mwaka ũmwe mokĩlĩtye kĩĩo kyoo ĩũlũ wa mũlati wa kĩw'ũ ũla ĩ kĩsionĩ kĩĩ na ũla ũtaesa kũseũvw'a, na ene nthĩ methĩĩtwe mainyamaa ũvathũkanu na vu mbeenĩ, vala makwataa kĩw'ũ kĩĩ mana mateũlasimĩka kũtambũka kwa mĩendo mĩasa. Serikali yaseũvya syĩndũ iitw'ĩkaa sya mũndũ ũsu ũnaĩ vo. Ethĩa syaseũviw'e nĩ Mũtũa, iyaaseũvw'a nĩ Mũtũa itw'ĩke sya Mũtũa, nũndũ Mũtũa vai mũthenya ũmwe ũkasyoka Masaku ĩngĩ. Nĩ mũradi wa serikali, ti mũradi wa individual. Na tyo kĩla kĩndũ kyambĩĩwa regime ĩla yooka ĩkananga. Na ngarama ĩla yatũmĩiwe nĩ county government yaĩ ushuru witũ kana koti ũla tumasya wa mwananchi, na mwananchi ũla ũnaĩ wa Kariobangi na Masaku kwa jumla, nũndũ vai nasiia ũla ũkũka kũuta kĩw'ũ nũndũ kĩnaĩ kya mana. Anaĩ na faida mũnene wa kũuta kĩw'ũ na akĩthi. Na yu thĩna ũla wĩ vaa nĩ mũnene mũno. Na nĩw'ĩte woo mwingĩ mũno nũndũ wa andũ manatethaw'a kĩw'ũ kĩnakusaw'a vaa nĩ sola, na mooka mooya isola makua. Nĩtũũkũlya mũlati ũyũ wa mbolo ĩno waetetwe vaa, ũsisye, ũtũtũngĩĩe kĩw'ũ. Kĩw'ũ kyu nĩkyatethasya mwene nthĩ wa Kariobangi ya ĩũlũ, ya katĩ, na ya nthĩ vyũ. Vaa nĩtũnautaa kĩw'ũ vaa, nũnethĩaa mũndũ ndene ng'olo ũtonya ũuta kĩw'ũ. Akoka akauta vaa kĩkamũtethya. Twĩsĩ tũtonya ĩka ata na kĩw'ũ kĩĩ, twĩkũlya Wavinya kana ethĩwa vatonyeka atũtũngĩe kĩw'ũ kĩĩ, nũndũ ĩla kĩnaĩ vo nĩkĩnatethasya kĩla mũndũ. Kĩnatethasya mũndũ ũmwe, kĩnatethasya kĩla mũndũ. Kwoou Wavinya ndasisya atũtũngĩe kĩw'ũ o ũndũ Mũtũa ũnatũtũngĩaa kĩw'ũ kyanangĩka, ti ya mbee kana kyaũ. Mũtũa nũnatũtũngĩaa kĩw'ũ. Yu menda ngavana wa kaũntĩ ya Masaku alikĩle katĩ kũmatetheesya ĩngĩ kwakany'a mataa asu ma mulika mwizi, o ũndũ ũmwe na kũtũngĩa mũlati ũsu wa kĩw'ũ, mayumbũla kana nĩvatonyeka amwe ma maovisaa methĩĩtwe maithũkũma na kĩkono na kũvitha maũndũ aya ene nthĩ maendee na ũnyamaa. Ĩla mboo ĩno yalikile nthĩ na mwaka mũima kuma yalika, na kũka ũvika o na yu nĩthĩĩtwe ndikaya nthĩnĩ wa county government nĩ kana moke mose. Lakini ve mũndũ ĩtina wa Wavinya nthĩnĩ wa serikali ũendee na ũmũkusya maaũ, na nĩ kana ekinyĩe nesa na amanye syĩndũ ila sya community, nũndũ CEO ndakamanyĩka ĩvinda ya kula. Vai mũndũ ũkaneena, ũla ũkaneenwa nĩ ngavana wĩtawa Wavinya, na ethĩa ti well informed na nde on ground, nĩkũtavya nesa aĩle kwĩkwa ũthũku na andũ ala me nake. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma vaa kĩsionĩ kya kwa Kaveva Kariobangi, kaũntĩnĩ ya Masaku. Mwene kĩvĩla nzama ya ũũngamĩi wa sukulu wa sekondari wa eĩtu wa Kathiani, Doctor Daniel Yumbya, nĩwenda silikalĩ ya katĩ kũĩkĩĩthya vai na mathĩna ĩũlũ wa mũvango ũmwe wa kũnyaĩĩkya ilovia kwĩ imanyĩsyo sya ĩũlũ, kĩndũ kĩla kĩendee kũvĩngĩĩsa kĩsomo kĩĩ vaa Kenya. Ĩngĩ nĩwakũlya nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC kũnyaĩĩkya alimũ masukulunĩ onthe kwa wĩananu, nĩkwĩthĩwa masukulu amwe ma sekondari me na ũnyivu wa alimũ. Boniface. Kwĩthĩwa ve na monyungunyĩsyo maingĩ na mathĩna maendee na oneka katĩkatĩ wa amanyĩw'a imanyĩsyonĩ nene, Daniel Yumbya enda mũvea wa kĩsomo kũĩkĩĩthya kana vai na mathĩna ta aya na kũtwaĩsya ũneenany'a na ene ianda onthe, no kana kĩsomo kya ĩũlũ kĩeke ũtambaĩka. Kwa Wizara ya Elimu ili wahakikishe ya kwamba wale wanafunzi ambao wanamaliza masomo yao wanapewa nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu, na ile funding model ambayo iko na matatizo tuzungumze, kwa sababu washikadau wako na maoni yao, wazazi wako na maoni yao, wanafunzi wako na maoni yao. Wacha kila mtu mmoja atoe maoni yake ili tuweze kuwasaidia wanafunzi wetu waweze kuendelea na masomo bila kuwakatiza. O ta ũu enda nzama ya ũandĩkani kwĩ alimũ kana TSC kũĩkĩĩthya kana masukulu onthe mena alimũ ma kwĩana, na ĩngĩ kana alimũ nĩmanyaĩĩkw'a na wĩananu mwingĩ, o vamwe na kũmakũlya ĩngĩ aũngamĩi wa masukulu kũkwatana na nzama ila inyuvĩtwe masukulunĩ onthe kwaĩlya kĩsomo na kũveta ngusanĩsyo. Mimi nasema TSC iangalie yale mashule ambayo yako na upungufu wa walimu, waweze kuwapatia walimu ili waweze kuwafundisha wanafunzi wetu. Nataka kutoa wito kwa board of management. Jambo lile muhimu sana ni kufanya pamoja na wakuu wa mashule. Washikane pamoja, wakae pamoja, wapange pamoja. Lakini board ikivuta upande wa kushoto na walimu wavute kulia, basi shule haiwezi kuendelea. Na ni vizuri kwamba board wawe wanafanya matembeleo kwa mashule yao ili waweze kuzungumza na wanafunzi mara kwa mara ili kuwahimiza na kuwapatia mwelekeo ama kielelezo katika jitihada zao za masomo. Kwĩthĩwa amanyĩw'a maminĩte kũkwata maũsũngĩo ma kĩlasi kya kana kana ma KCSE aimendaa maiketĩkĩla kwĩkala mana ateo kũendeea na kĩsomo na kwĩkony'a na imanyĩsyo sya kĩũvundi na imanyĩsyo syonthe no kana mongele ũtũĩka woo. Wanafunzi ambao huenda kwa njia moja ama nyingine wa shule zingine. Hapa kwetu tumefanya transition ya almost 85%, lakini wale ambao watapata nafasi kwenda katika vyuo vikuu waende katika vyuo vya TVET ili waweze kupata ujuzi wa kujitegemea katika maisha yao, katika ama maishani mwao. Amanyĩw'a ala me masukulunĩ na angĩ me maũndũnĩ kĩvathũkany'o imakũlya na makũendeea na ĩtuma no kana kwaĩlya ũnĩ woo na kwĩthĩwa na mĩsingi mĩseo ya ũnĩ woo. Kwamba elimu ndio kifaa ama chombo kile ambacho kinaweza badilisha dunia. Kwa hivyo natoa wito kwa wanafunzi wote walio mashuleni waweze kufanya bidii, waweze kufaulu katika mitihani yao ili wawe ndio tegemeo la kesho. Kwa hivyo wanafunzi wafanye bidii kwa masomo na wazazi ambao wanawalipia karo, wengine wako na matatizo. Kwa hivyo kila mwanafunzi awe na nidhamu nzuri na awe na bidii katika masomo ili wanafunzi wetu ambao ni tegemeo letu la maishani waweze kufaulu katika masomo yetu. Wale wanajiunga na vyuo vikuu, nawatakia kila la heri wanapoendelea na masomo yao. Katika kaunti ya Machakos, hii shule imeweza kuongoza kwa miaka 5 mtawalia, na ni matarajio yetu kwamba tutaendelea kufanya vema. Nimekuja hii leo kujumuika na wanafunzi, kuwapa soda na mkate na kuwahimiza waweze kufanya bidii katika masomo yao na kuwashauri ili waweze kufanya bidii, kwa sababu hapa Kathiani Girls, jambo ambalo limetuwezesha kufanya vizuri ni kwamba tunafanya strategic meeting na walimu mapema mapema. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũte. MCA wa wadi ya Matuu Judas Mbilinda nĩwendaa asyai kwĩtĩkĩla mosũngĩo ma syana syoo ila inakwatie, na mũno mũno ala manakwatie mosũngĩo me nthĩ, na maimamanthe ũndũ wa kwĩka mate kwĩtĩkĩla mekale mĩsyĩnĩ. Ndawa easya kana kwĩna ngelekany'o ya andũ ta aa matw'ĩkĩte andũ anene na me kĩtumi, na kwoou mayaĩlĩte kwĩvũthya. Aikũlya asyai maeke kũkĩlya ithokoo masukulunĩ. Ĩtina wa masukulu kũlea kwĩka nesa, aiweta kana vai na vata wa kwolootana nĩkwĩthĩwa syana, asyai na alimũ onthe nĩ ene ianda nthĩnĩ wa kũandĩkĩthya mosũngĩo maseo. Ĩtina wa maũsũngĩo ma mũtiani wa Form 4 mwakanĩ mũthelu, yuyu asyai nĩmendeka kwĩtĩkĩlana na maũsũngĩo ma syana syoo ila inakwatie, na mũno mũno ala manakwatie masũngĩo mate ma kwendeesya, na kũmamanthĩa ũndũ wa kwĩka kwĩ vo kũmatwaa masukulunĩ mate kwĩtĩkĩla mekale mĩsyĩnĩ. Namakũlya asyai maitũ ma accept results ila syana syoo makwatie. Kaingĩ mũsyai nĩumaa ena expectation ya kana mwana ekwata A, ekwata B, na maybe ũu ũilea kwĩthĩwa. Na nĩtũkwona asyai aingĩ ũkethĩa maikwĩw'a mũyo ũndũ wa syana syoo, mũndũ akwatie C, akwatie D plus. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa, mũndũ a accept matokeo ala ũetewe nĩ mwana, na nũndũ kĩũsomo kĩ iwango, mwana ũsu namanthĩwe college vandũ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa at least ena future. Nũndũ wasya mwana ndana meet expectations syaku, wĩmbwa wambĩĩa kũjeopardize future ya mwana ũsu. Kwoou nĩendaa ũthuthya asyai maitũ tũikakũthũkĩe syana. Asyai syana tũimakũlya namo. Grade tu nakwatie. Mĩtũmĩe, mũndũ ũtũmĩaa weakness yake ĩkesa ũtw'ĩka strength. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa at least in future wĩna kĩndũ wĩnjivũnĩa. Na watwawa sukulu, watwawa college, make sure you don't waste time, make sure you don't waste your parents' resources. Ũlee kũete kĩndũ kĩ maana. Aineena na Mũtongoi TV, MCA wa ward ya Matuu Judas Mbili Ndawa eweta kwĩna ngelekany'o ya andũ ta aya mevo atongoi na makamina kũtw'ĩka andũ anene na me kĩtumi, na kwoou mayaĩlĩte kwĩvũthya kana kwĩyĩtũka. Nĩtũũneena kwĩ andũ me maovisinĩ, mũndũ ũtaa qualify kũthi university nũndũ maybe akwatie lower grade, lakini later on andũ asu nĩmambreachĩie, mambreach grade ila maĩ nayo na mambataa, na itũũneena nĩ amwe me maovisinĩ manene. Nĩnoonie one of our governors nĩ wa kaunti ĩngĩ ti ĩno yitũ, aiasya kĩla wakwatie we kĩyaĩ kĩmwĩtĩkĩlya kũthi university, lakini nĩwa make use ya grade ila waĩ nayo, itũũneena. Nũnatw'ĩkie ngavana, na itũũneena amina term syake ilĩ, na itũũneena is a very senior cabinet secretary katika serikali ya tene. O ĩngĩ, asyai nĩmaendeka maeke kũkĩlya ithokoo masukulunĩ ĩtina wa masukulu aya kũvalũka. Aiweta vaina vata wa kwolootana nĩkwĩtha syana, asyai o vamwe na alimũ onthe nĩ ene ianda nthĩnĩ wa kũandĩkĩthya maũsũngĩo maseo masukulunĩ aya. Na kĩtonie asyai maingaa makai kũvictimize mwalimũ, ũkethĩa meenda ũlũngya mwalimũ nũndũ maybe kĩla mana expect ya mwalimũ andelive tikyo kĩneũka. Nendaa makũlyo nĩmee kana kũsucceed katika academic is a collective responsibility ya different actors. Mwalimũ ena responsibility yake ya ũsomethya. Mũsyai nake ena responsibility ya kũ make sure kana mwalimũ nĩwakwata kĩla ũkwenda nĩ kenda kana kasome. Nako kana kena responsibility yako ya ũsoma. Walilya, these are three parties ila itonya kũtetheesya nĩ kenda kĩndũ kĩmwe kĩ successful. Kĩkamba kyasya mũkusya wa mwĩthe aekaa kũkusya watw'ĩka. Kwoou nĩkũlasya alimũ, kusyai your part, asyai makusye part ĩla yoo, na syana no ikusye part ĩla yoo, and I'm very sure emba kĩla party nĩkũkusya part ĩla yo nesa, nĩtũũkwata party ĩngĩ ya kana, na yĩmba yĩ nzeo nũndũ nake Ngai nũkũtheea embwe party ya kana. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maũvoo asu ma Benjamin Mwaka kana Ben Mũsaũ nĩmotũnenga mwanya tamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma ũĩmĩ. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtaakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩsĩ kana kanisa wa mbee vyũ nthĩ ĩno yitũ wa AIC ũkwatĩkanaa Ũkambanĩ? Kaundinĩ ya Kitui, kĩsionĩ kya Ikutha, lelũnĩ wa kuma Kitui kũthi Kibwezi, nũkwĩthĩa kanisa wa AIC Ikutha. Kanisa ũũ waakiwe mwaka wa 1891 nĩ missionary wetawa Portman, atetheew'e kũkua syĩndũ sya mwako nĩ ombi ma mbisũ ala maumaa Kĩbwezi kũka Kĩtui ta kĩlomita 80. Nĩtwasyokethya ngwatanĩo, ayumbe ma Mwaitu KEWOPA nĩmalũlũmĩilye nĩmeũkwata mbau mwolooto ũla Mũsumbĩ Doctor William Ruto wosete na kũkitana na kwongeleka kwa syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ, vala yaweta kana no nginya atongoi ma Mwaitu methwe mũsalĩnĩ wa mbee kũtw'ĩka silikalĩ kũkitana na syĩko ii. Ayumbe aa nĩmatetea mbajeti ya milioni 100 ĩla ĩnenganĩtwe nĩ Mũsumbĩ William Ruto kũthũkũmĩthya mũvango ũũ, vala waweta yĩtetheesya vanene kũsyĩmana na angangany'a ma syĩko ii, vamwe na kũtetheesya kwaĩlya ũthuthyo kwa ene nthĩ ũndũ wa kũkitana na kũsiĩĩa syĩko sya GBV mĩsyĩnĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. KEWOPA nĩyakwata mbau mwolooto ũla President William Ruto wosete wa kũkitana na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ mĩsyĩnĩ, yĩiweta ĩvinda nĩyĩvikie aka mekale ũsũvĩkonĩ matekũnyamaa. In the past year, Kenya has been a troubling surge in femicide, with over 97 cases reported in the last 3 months. Moreover, from the 2024 Kenya Demographic Health Survey, which revealed that 40% of women have experienced physical or sexual violence from their partners at least once in their lifetime. Furthermore, a 2024 report by the Center for Rights Education and Awareness highlights an equally distressing reality. The campaign is designed to raise awareness, amplify survivor voices, influence policy change, and foster a culture of respect and equality through changing social and cultural norms. Atongoi aa ma Mwaitu nĩmaweta ĩsesonĩ yĩĩ mbya ya kũkitana na syĩko ii, meĩthĩwa maikony'a ene ianda onthe me maovisaa mosese nginya ũkava ũsili wa makoani. Tienda tũsyoke ku isionĩ tũeanĩe ngewa ĩ. Kyo kĩĩ kya kaũ na kũaana aũme kwa aka vamwe na andũ ma mũika twĩĩkana nakyo ata? Nũndũ lengo yitũ nĩ kũ make sure kana kũhakikisha kana nĩkyaũngama. Kwa kĩtumi kyu, nyie ta mũmbunge nenda kwasya kana nĩngũkwatana moko na ambunge ala angĩ ma aka na aũme. Vai mũmbunge mũkamwona mũndũ mũka endete katika constituency ya mũndũũme, mũndũũme ũsu atesĩ. Nũndũ ũndũ wa kaũ wa mĩvaĩ ti wa aka me moka, ona aũme nĩ affected. Ĩseso yĩĩ yĩthĩwa ĩtw'ĩkĩtwe nĩ budget ya silingi milioni 100, ila ayumbe na maseneta ma Mwaitu 102 meĩthĩwa mayĩaana katĩkatĩ, na meenda syĩthĩawe vatonyeka kĩla mwaka mbajetinĩ ya NGAAF na NGCDF. Ila syũaanw'a kwa ilio mbunge 102 nĩsikwĩthĩwa syũnyiva. Ĩndĩ nĩĩsũva serikali ĩsũanĩe kwĩkĩa mbajetinĩ na vakwĩthĩwa na mbesa sya kwongeleka kũendeea. Na ambunge ala anyuve o namo nĩmongelelwe mbesa kwa kũthũkũma wĩa ũsu. Akilisha ma kina mama kana women reps o namo mongelelwe mbesa nĩ kana syĩthwe mbĩanu sya kũendeea. Nĩmaumanĩa ũneeni wa ũmwe woo, Seneta Mwolote Gloria Orwoba, ũla mwambĩonĩ wa kyumwa kĩĩ ũnawĩtie vaina vata ayumbe kwĩkony'a na ũũngamĩi wa mbesa ii, na yu KEWOPA yĩweta ũsu nĩ ũneeni wa kwelũkya, na Mwaitu nĩmo maũmĩaa mũno kumana na syĩko ii. Jamani kina mama, jamani viongozi, tuweni makini, kwa sababu tusipokuwa makini tutapangwa, na sisi tunataka kujipanga wenyewe, kwa sababu swala ni letu. Wanaoathirika sana ni kina mama na wasichana. Kwa hivyo, Mheshimiwa Orwoba, kabla hujaanza kutoa tetesi na cheche, njoo ukae chini na viongozi wenzako na tuzungumzie hili swala na tupange na tuwe na mwelekeo. Vai vata wa mũndũũme na mũndũ mũka kũkitana, kana mũndũ wendete ũngĩ kũkitana. Kwoou o na mbesa syĩ nini, twĩasya nĩ mbingĩ. Nũndũ ithyonthe tũkamina osa message ĩĩ na mũndũ ayambĩĩa kuma famĩlĩnĩ kũi community, o na tũyũniti mbesa sya mũndũ. Nĩ kĩndũ ithyĩ tũtonya kwĩka ta ene nthĩ, na tũkaalyũla kũu kwitũ kũvika mĩsyĩ, mĩsyĩ ĩkatw'ĩka ya wendo, community ĩkatw'ĩka ya wendo. Kwoou ithyĩ twasya kana aka mekavũe aũme, syana syĩkoawe, tũmwana tũnini twĩkathulumiwe nĩ aũme, ala kĩla twakĩta homosexuality, yonthe kwa Kĩsũngũ tũmĩtaa gender based violence. Kwoou, komesha dhuluma nĩ kwasya kana vai mũndũ waĩlĩte kũthĩny'a ũla ũngĩ. Wokwĩthĩa e mũndũ mũka, wokwĩthĩa e mũndũ ũme, wokwĩthĩa e mũndũ mũnene ũkũũmĩsya andũ ala angĩ. Kwoou kĩla tũkwenda mũno nĩ mũuo, wĩthĩe kana gender based violence nĩyanyiva etha ti kũthela vyũ, na femicide nĩyathela nthĩ yitũ ya Kenya. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Deputy County Commissioner wa Yatta Lilian Njagi nĩwaĩkĩĩthĩsye ene nthĩ kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte kwa kũmathengeesya ũthũkũmi wa silikalĩ. Aineena ĩvindanĩ ya kũvingũa ovisi wa Assistant County Commissioner, nĩwatũngĩa mũvea mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Robert Ngui Basil kwa kũtetheesya kwaĩlya ovisi ũũ ũla ũnaĩ ũnaanangĩka mũno. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Kĩndũ kĩ woo vandũ va ũkũthũkũmwa, mũndũ akaũnenga i mbesa. Aineenea sokonĩ wa Kenyatta Ĩkombe, mũnini wa County Commissioner vaa Yatta Lilian Njagi eweta silikalĩ nene nĩyĩyũmbanĩtye kũete ũthũkũmi vakuvĩ na mwene nthĩ, o vamwe na kũwaĩlya. Ũũ nĩ ĩtina wa maovisi meũ ma DO vaa, na vala waweta maovisi ala manaĩ vo ta manaĩ makũũ na mate ma kwendeesya. Ile vita tulipigana ndio dakika ya mwisho pesa ibaki kuhakikisha kwamba this office must be done, ilikuwa ni kubwa. Nilisema hata mkiniondolea zote, ile ofisi mpaka tuhakikishe kuna sura kwamba kuna kitu kidogo, at least something inafanyika pale. Maana huwezi leta ofisa kiwango ya DO mahali kama hapa, alafu tunawacha yeye kwa kichaka. Watu wanapitia hapa wanauliza, "Na zile dilapidated offices, zile ni nini ziko pale?" Watu wanaambiwa ni ofisi ya DO. Si sura ya serikali mpaka ionekane? Na wakati watu wanaendelea kusema kwamba tunataka kitu fulani ikuje hapa, tunataka kitu fulani, kunakuwa na ile inaitagwa community support. How much have you done to ensure that we can see the face kwamba mnataka mambo pia makubwa yawakaribie? Mnanielewa? Yeah. Pia lazima kukuwe na hiyo push kutoka kwa mwananchi kwamba hata kama tunaitisha vitu kubwa, tuko na ile uwezo ya kuweza kufanya nini? Kuhandle vitu zile kubwa. Mũmbunge wa Yatta Robert Basil eweta ngwatanĩo nzeo katĩkatĩ wa atongoi nĩyo ĩtumĩte maendeeo ta aya moneka, na vala waathana kũwanakavya ovisi ũyũ, o vamwe na kwĩkĩa mĩio yonthe ĩla ĩkwendeka. Lazima mimi kama mbunge wenu tuweze kushikana, tuwafanyie kazi. Watu ambao wanafanya siasa, wacha wafanye siasa. Sasa hivi ni wakati wa kazi, na hiyo ndio sababu tunafanya uchaguzi. Unapea watu nafasi ya kuwafanyia kazi, si nafasi ya kuendelea na kufanya siasa. Wakati tulikuja mara ya kwanza tukaenda Katangi, nilimwambia lazima tu devolve services ndio tuweze kuleta huduma kwa wananchi. Ndio tulianza mpangilio wa birth certificates kupea wananchi hapa hapa vijijini. Hivi karibuni tulipata tatizo kidogo, hivi juzi hivi, siku chache zilizopita tulipata tatizo kidogo. Ule mama ambaye tulikuwa tunafanya kazi na yeye akaumwa, akalazwa hospitali. Ule mpangilio wa mambo ya birth certificates ukakwama kidogo. Sasa hivi tuko na jamaa amekuja, na tutaanza huo mpangilio wa kuleta birth certificates hapa mahali mlipo. Kana mwenda ata? O ĩngĩ, mũmbunge ũyũ nĩwongela kwasya nũkũendeea kũthengeesya ũthũkũmi vakuvĩ na ene nthĩ nĩ kana maekae kũthi mĩendo mĩasa. Pia kwa mambo ya kuweza kuwasaidia mwache kutumia gharama nyingi kwa mambo ya huduma, tukiangalia mambo ya mashamba ambayo yameongelewa na DCC, mimi kama mbunge wenu, na nafikiri wengi mliona hilo, tumeleta ofisi ya registry ama kupeana stakabadhi za mashamba pale Kilimani. Sasa hii tuko karibu kuikamilisha. Title deeds zote za Yatta zitakuwa zinapeanwa Kilimani. Tutakuwa tumesaidia watu wa Masinga, kwa sababu tukileta Yatta Land Registry itahudumia watu wa Yatta na watu wa Masinga. Na hayo ndio yale mambo tunataka. Mimi nimezaliwa Yatta na nimeona jinsi watu wamesumbuka sana na mambo ya mashamba na sasa documents ambazo zinahusu mambo ya shamba. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnini wa mũnene wa athũkũmi Eliud Owalo nĩwatwaisye ũkunĩkĩli wa ũthũkũmi wa kĩnandũ kya NSSF nthĩnĩ wa mwaka wa 2023-24. Amwe ma maũndũ ala meũkunĩkĩlawa nĩ kĩwango kya ilovia kĩla amemba maumasya ĩvinda yĩla ĩkuawa mũndũ aithũmũĩa wĩa kũkwata ilovia ii, vamwe na ũndũ viasala nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ ũendee. We are here to undertake performance evaluation for the fund for the period 2023-2024. You did sign a contract for that period with very, very clear interventions, the programs and activities that you intended to undertake. And for each and every one of those programs and activities, we had very clear expected outputs, the output indicators, and the time-bound targets. Those commitments were geared towards ensuring that there is growth and retention in the level of contributions. You also intended to increase the coverage of informal sector through strategic alliances and partnerships. You intended to generate competitive investment returns to your members, and to facilitate efficiency and effectiveness, you needed also to re-engineer your processes by way of automation. And then, of course, you also had intentions of putting in some investment in housing programs and units. But specifically, you committed to increase the level of member contributions, enhance the coverage of employers, undertake additional registration of members, reduce the benefits processing time. Ngusanĩsyo nĩsyendee na ũkũsĩĩwa katĩ wa atandĩthya ma mĩraa na silikalĩ ya kaũntĩ ya Ilovi kĩsionĩ kya Pumwani, ĩtina wa mũtandĩthya ũmwe kwenda kwosa kĩwanza kĩla manengetwe nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Ilovi Johnson Sakaja matwaĩsye ũtandĩthya woo. Kĩwanza kĩĩ kĩla kĩsĩkanĩe ta Miraa Market nĩkyo kĩsese kya ngalĩ syonthe sya mĩraa kuma Meru, kĩla kĩthĩĩtwe kĩitethya atandĩthya aingĩ, vala ngusanĩsyo ii itumie maovisa ma volisi malikĩlĩĩla kũvovya nduuthĩ, vala yu atandĩthya aa mekwenda ngavana Sakaja aĩkĩĩthye kana maina kuthũwa kuma vau ĩtina wa mũtandĩthya ũũ kũka na maovisa ma volisi kuma Dagoretti ayenda kũmakuthũa. Sisi, ile kazi ambayo inaendelea hapa kwa huu uwanja, tuko na ithibati yeyote ile inatakikana kwa mtu yeyote anayekuwa na biashara katika kaunti ya Nairobi kuwa nayo. License tuko nazo, kila kitu tuko nazo. Sasa swali nauliza, gavana, sisi tuko nyuma yako, mbona tusumbuliwe kwa kitu ambacho umetupa kwa hiari yako? Mimi naomba tusaidie hapa. Huyu mama. Naomba gavana, huyu mama uangalie sana, asitusumbue, kwa sababu leo amesema hizi manyumba zinastahili kuwa zinamilikiwa na chokora. Mimi gavana, kenye nasema nikiwa mama, ni utusaidie, juu mimi miradi imenisaidia, ndio inatuma watoto wangu wanasoma na wanakula. Kama hii uwanja ulitupea ikiwa ya miraa, mbona tusumbuliwa na huyu mama? Hawa ndio wafanyibiashara wa hapa, hawa ndio wanafaa kuulizwa vyenye wanataka kukaa, si mtu mwenye ako nje akuje ati atusumbue. Lakini kuna wengine wanakuja kutusumbua kila saa, wanasema Johnson ndiye anawatuma, wako na interest zao, na sio Sakaja wanawatuma, kwa vile tumemtumia hata mambo mingi, tumeongea na yeye, na tulikuwa na wa MPs wetu na MPs wa Nairobi na wa Nairobi na wa Meru, na wote walisema tuna support Sakaja kwa vile ametupea soko ya miraa na tunamsupport kila siku. Sasa sisi wale wanakuja hapa matapeli, na sisi wasisumbue tena, kwa vile tumesumbuka miaka 25 tukiomba soko ya miraa, na saa hii ndio tumepata soko ya miraa. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twamba ũsemba ũthyũmũonĩ ũngĩ mũkuvĩ na atĩũka ĩngĩ. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangaasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangaasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei ĩtatũ, na kwĩthwa single myei ĩtatũ mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei ĩtatũ nĩ single. O myei ĩtatũ? Myei ĩtatũ, lakini myei ĩtatũ kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei ĩtatũ na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ. Na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kavindanĩ kaa ka Christmas, ĩkwatĩe Zuku yaku kwa thooa wa kwĩkya na ĩũlũ. Thooa decoder ya Zuku Satellite kwa silingi 1999, na full kit ya Zuku kwa silingi 2699. Kwa ũla ũkũthooa Zuku ĩvinda ya mbee, twĩkũnenga Zuku Premium free na ũikwata signal kĩla vandũ Kenya yonthe. Twĩna packages mbũthũ kwa mũvuko waku. Wĩna silingi 499, wĩĩkwatya Zuku Smart. Kwa ũla wĩna silingi 600, wĩĩkwatya Zuku Smart Plus. Ũla wĩna 1150, wĩĩkwata Asian Channels, na ũla wĩna 1549, wĩĩkwata Zuku Premium. Ĩyonee sports, documentaries, Swahili drama, series, na ũyonea series kwa wingĩ. Ndũkolwe twĩna Mũtongoi TV channel 36 na Weru TV channel 39. Tũtembelee kwa dealer ũla wĩ vakuvĩ naku. Wĩtũkwatye kwĩsĩla simũ 0205200025 kana kwa website www.zuku.co.ke. Only on Zuku. Nani nĩtwasyokea ngewa ĩla nĩ kũeletia Caleb. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwathana kana silikalĩ nĩkũkatĩa kũminũkĩlw'a kwa lelũ wa Tawa Ĩtanginĩ ũla wĩ kĩlio mbungenĩ kya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, ũla ũseũvw'a na kĩmanza kya silingi bilioni 2.4. Lelũ ũũ ũla wambĩĩe kũseũvw'a mwei wa katano mwaka mũthelu, yu wĩ kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa ĩana kũthela. Mũlati ũũ ũvanĩĩwe kũthela mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ tũendete. Caleb. Ndambũkanĩ yake kauntinĩ ya Makueni kĩlionĩ mbunge kya Mbooni yakũnia mũno kũthoima mĩradi ya malelũ Mbooni na ĩla kauta yĩendee na ũthela, wĩvo lelũ wa kuma Tawa kũthi Ngolunĩ kũvika Ĩtanginĩ ũla ũtialĩtye vanini kũthela, lelũ wa Kĩkĩma kũthi Kyambalasi ũla ũnaminie na kũthela, katĩ wa malelũ angĩ vaa Mbooni na ala mekwonekana mambĩĩsye kũvingũa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mbooni. Barabara ikamilike haraka, mwananchi apate huduma. Unajua kuna barabara nyingi hapa Mbooni. Kuna hii ya Kikima Kyambalasi iko karibu kumalizika, na mahali kidogo pale nimeenda kuona mahali shida iko, na vile vile kuna pande ile ingine ya Nduruku Mwaani, tumetoka pande hiyo. Ile barabara ya kutoka Tawa mpaka Ĩtanginĩ. Kindiki nĩwaelesya kana vai kĩsio kĩũtiwa ĩtina kĩ maendeeo, kũu ĩngĩ akĩweta kana silikalĩ nĩkwĩkĩa mũkaso nthĩnĩ wa mũradi mũnene wa Thwake na kũĩkĩĩthya kana nĩwathela, o vamwe na kwĩkĩa mũtalatala wa kũiita kĩw'ũ kya Athi vaa ye kĩnanie, kĩw'ũ kĩla kĩthaa kĩelekele silanganĩ ũũ wa Thwake. Tunajua hiyo damu ya Thwake imejengwa katika mto Athi, na mto Athi, kwa sababu za viwanda ambavyo viko pale Athi River na Mombasa Road, maji yake sio safi sana. Kwa hivyo serikali inajitahidi na imeweka kiwanda ya kusafisha maji ya mto Athi pale Kinanie. Najua hapo kunaitwa Kinanie. Tumeweka plant, effluent treatment plant hapo isafishe hiyo maji, ndio maji ile inateremka huku chini iwe ni maji safi na isiletee wananchi madhara ya kiafya. Na tusawazishe sehemu zote za nchi yetu ya Kenya. Hakuna sehemu inapaswa kubaki nyuma, kwa sababu mwananchi wa Kenya mahali alipo ako na haki ya kupata huduma ya serikali. Mimi nawaomba tuendelee kukaa kwa umoja, tuheshimiane. Hii mambo ingine ya siasa, tutafanya siasa wakati ikifika, na mambo ya demokrasia sio mambo ya uadui, sio mambo ya vita, ni mambo ya kawaida. Kindiki atianie na mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mũtiũko, Mwandu Teresia Mbaika, ũla wathuthya ene nthĩ kũkwata mbau mĩradi ya silikalĩ kwĩvo kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa mũvango wa ũiiti wa SHA. Mwose advantage ila syĩvo kana moseo ala silikalĩ ĩtwĩkĩte maũndũ ma ũiiti mũregister. Andũ ala maũvĩtĩla kũu meĩmwĩa mũikaregister SHA mũmanye meĩkwa mũkenga. Meĩmwĩa silikalĩ ĩyo nĩyĩkĩte meĩkwa mũkenga. Nũndũ inyw'ĩ mũkinyĩte lami, nĩmwonete kũu kwenyu kwekala kũya Ilovi twĩndaa. Fertilizer ũla ũetetwe silikalĩ mwose mũĩme. Mwĩna kũu kwenyu kwanake kwĩna lĩu mũũndanĩ. Na silikalĩ yĩkaa andũ ti sawasawa. Mwaitũ aa mũũta mboka vaa mũkosa mbesa sya Hustler Fund mũkongeleela kyaũ? Stock ila twĩ nasyo kũu kwitũ. So sisi tunashukuru sana kwa hii serikali yetu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩlika ndũnyũ, mathooa ma indo sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmatheea kwa kĩwango kĩnene kumana na wingĩ wa indo ila syĩvikĩtwe sokonĩ ũũ. Aineena na Vilingi ndũnyũ, mũtandĩthya mũnene wa indo sokonĩ ũũ Stephen Mĩtao nĩwaweta kana mathooa kũtheea maumanĩte na mbua kũlea kwĩka nesa Ũkamba, na nĩvatonyeka mathooa makaendeea kũtheea kwa kĩwango kĩnene. Onesmus. Atandĩthya ma mbaa indo sokonĩ wa Kalundu kwĩ ũmũnthĩ nĩmailĩlĩka sokonĩ ũsu kwa masaa kauta mate na athooi na viasala wa indo kũtheesya mathooa kumana na wingĩ wa indo ũla wĩvikĩte sokonĩ ũũ. Aineena na Vilingi ndũnyũ, mũtandĩthya wa indo sokonĩ ũũ Stephen Ngeso nĩwawete wingĩ wa indo umanĩte na mbua kũlea kwĩka nesa vaa Ũkamba, na ene nthĩ aingĩ masembetye indo syoo masokonĩ kana mathoosye makwate lovya sya lĩu vamwe na kũolanga ndĩthya ĩla menayo kũya mĩsyĩ. Na ĩndĩ mathooa ma ũmũnthĩ mailyĩ ta ũũ. Thooa wa mbaika ila nini, ila inaumaa silingi 5,100 kũvikĩa 6,000, kuma silingi 3,500 kũvikĩa 4,000. Nasyo tũthenge twa katĩkatĩ tũla twaumaa 7,000, oyu tuma silingi 4,500 kũvikĩa 5,000. Mbũi sya katĩkatĩ ila nĩ mĩoma ya katĩkatĩ, ĩla ĩnaumaa silingi 9,000, yuma silingi 7,000. Nasyo ila inaumaa silingi 11,000 kũvikĩa 12,000, syuma 8,000 kũvikĩa 9,000. Nasyo mathooa ma ng'ombe mailyĩ ta ũũ Kalundu. Moi nini ila inaumaa silingi 28,000 kũvikĩa 30,000, syuma 22,000 kũvikĩa 25. Nasyo ng'ombe sya katĩkatĩ, ila inaumaa silingi 60,000, syuma 35,000 kũvikĩa 45,000. Ng'ombe sya nyama, ila inaumaa 70,000 kũvikĩa 80,000, syuma 45,000 kũvikĩa 60,000. Ĩngĩ nĩwaweta kana mathooa aa nĩmatonya kũtheea o mũnango kwa kĩwango kĩnene. Mathooa nĩmatheeie mũno, nũndũ wa supply kwingĩva, kana indo kũetwe kwa wingĩ na ũima ĩkw'o. Ũndũ ũla ũngĩ nĩ kana mathooa nĩmatheeie mũno nũndũ wa indo kwasya lĩu, nũndũ kwĩna kĩangasi kingĩ, kwĩna lĩu wa indo. Ona wĩ o vo, nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũtandĩthya ũmavetangĩe kĩng'ola kya kĩko kĩla kĩ vakuvĩ na kyũũ kĩĩ kya indo na kwĩkĩa mũuke mũthũku mawĩthyũlũlũkonĩ ma Kalundu, no kana atandĩthya aa makũne ũtandĩthya woo mate na mathĩna. Vala ve Julius Makau wa Malombe, nĩ kĩng'ola kĩla kĩ vandũnĩ vano sokonĩ wa Kalundu, kĩla kĩthengee kyũũ kya indo. Nakyo kĩna mũuke mũthũku, na nĩtũkũlya kwa ndaĩa nene, nĩ kana wĩthĩe nĩtwangutangĩsw'a kĩko kĩu vau, nĩ kana wĩthĩe twĩ na awa ĩvindanĩ ĩla twethĩa tũita indo sitũ. Ĩngĩ, nĩwakũlya makiwe mũnyĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui o ta atandĩthya ala angĩ, no kana maũtwaĩsye ũtandĩthya wa indo mate kũvĩvw'a nĩ sua. Nĩ livoti ya Vilingi ndũnyũ kuma sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.